Olu khuphiswano lokusetyenziswa kobuchwepheshe, i-robotics kwakunye ne-AI ukusombulula imicelimngeni ekhoyo kweli, lukhuphe iintshatsheli ezimbini, iSt John's College yaseMthatha kunye ne-Elliot High School. Olu lukhuphiswano lwaminyaka le oluphantsi kombutho wezizwe ezimanyeneyo. Zili-12 izikolo ezithathe inxaxheba kolu khuphiswano, phakathi kwazo sisikolo sabafundi abangaboniyo i-Efata. Iintshatsheli zabo bangaphantsi kweminyaka eli-19, iSt John's College yenze irobhothi yokuthuthwa kwezigulane. We were making a TP board, programming it because of the problem that there are a lot of people who don't get to hospital in due time. So we programmed the robot to carry those people as in object form to what you call their designated destination. So that's what we were trying to do today. We reached here and we were told a different thing from our perspective. So we had to come up with a new robot, new code in less than 20 minutes. But that paid off for us. This is a great opportunity for our school, St. John's College, to go places, witness, and learn more about and teach a lot about technology. Utishala wase-St. John's College uSibusiso Khozi uthi kubalulekile ukuba abantwana babe nazo izakhono ze-4IR. Abantwana bakhe bafundiswe nezi AI 4IR skills, nezi coding and robotics, so that umntana abe naso iskill anaso ngaphandle kwalento yobana efundile, akwazi noma mhlawumbe isikolo siyasamohlula but akwazi ukuziphilisa ngale coding and robotics AI 4IR. Ukanti abafundi base-Elliot High nezintshatsheli zabangaphantsi kweminyaka eli-15 bacacise ngomsebenzi werobhothi abayenzileyo. We use AI programmed robots. Tina, as us, we decided to come with something a bit special, I might say. Then solve on the mat, collecting points. On the mat because the actual aim is to actually collect into the mat to be then overcome using artificial intelligence. We feel very proud of ourselves. We didn't believe it, but we were successful. Indlela eya empumelelweni ayikhange ibe lula kwaba bafundi, utsho utitshala wabo uAsanda Mayongo. Uzilungiselela for olukhuphiswano namhlanje bekungalulanga nto zakuthi andifuna uprocessa. Kwa ngasemva bekungalulanga, in preparations we had a lot of challenges with creating the table so that we can work, but then because we are a team that has experience and we also managed to find other alternatives so that we can be able to practice. Ezi zikolo zibini ziza kuntingela eGeneva kwilizwe laseSwitzerland ukuya kuthatha inxaxheba kwakhona kukhuphiswano lwe-robotics zimela ilizwe loMzantsi Afrika. Ndinguyamkela Mchiyo kwiindaba ze-MPK eMonti.